13 tarik. 13 January. গত 13 তারিখ জানুয়ারি 2022 দিনে ইকফাই ইউনিভার্সিটি ছাত্র দুজনের উপরে খুব ব্রুটালি তাদের উপরে ট্রাফিক পুলিশদের অত্যাচারের প্রতিবাদে টিএসএফ আগামীকাল যে 12 ঘন্টা বন্ধ ডাকছে, এটা ত্রিপুরা মথা আমরা সমর্থন জ্ঞাপন করি এবং আমাদের সমস্ত ত্রিপুরা মথার rank and file যে যে জায়গাতে আছেন, আপনাদের কাছে অনুরোধ, শান্তিভাবে এই বন্ধ ডাকা যাতে সাকসেসফুল হয়, তার দিকে লক্ষ্য রেখেই যাতে আমাদের মরাল সাপোর্ট কার্যকারী হয়। আমি ত্রিপুরা মথার প্রেসিডেন্ট হিসাবে আমার সবার কাছে অনুরোধ। Thank you. Start. Tini oro o chwng salaikha je TSF ni sakao brutal torture, traffic police rokni issue o TSF rok khwna Tripura bandh dakokmani no chwng Tripura Mothani ongwi obono chwng support khlaikha. Tai oro o chini rank and file je Mothani songothon tongnai, borokno ang president ongwi koyo, peaceful way o sob jagano chwng aboni chini moral support ebong kaham khlai bono implement wngthung. Obono koywi tini ang obo awaima khlaio. Thank you.